Le corbeau et le renard. Un corbeau trouva un morceau de fromage et s'installa sur une branche pour le savourer. Un renard rusé l'aperçut et décida de lui jouer un tour. Il le flatta en vantant sa voix magnifique. Trompé par ses belles paroles, le corbeau ouvrit le bec pour chanter, et laissa tomber son fromage que le renard s'empressa de prendre. Moralité, méfie-toi des belles paroles. Le corbeau et le renard. Un corbeau trouva un fromage. Un renard le flatta, il ouvrit le bec, et le fromage tomba. Le renard le prit et s'en alla. Renard, que tu es beau, corbeau, ta voix est sûrement merveilleuse. Corbeau, écoute-moi, croix. Le fromage tombe. Renard, merci pour ce festin. Corbeau, j'ai été dupé. Renard, ne crois pas tout ce qu'on te dit. Moralité, la flatterie peut être un piège. La cigale et la fourmi. Une cigale passa tout l'été à chanter et à s'amuser sans penser à l'hiver. Quand le froid arriva, elle se retrouva sans nourriture et alla voir une fourmi pour lui demander de l'aide. Mais la fourmi, qui avait travaillé dur tout l'été, refusa de partager ses provisions et lui conseilla de danser maintenant qu'elle n'avait rien. Moralité, il faut travailler avant de profiter. La cigale et la fourmi. Une cigale chanta tout l'été. Mais quand l'hiver arriva, affamée, elle demanda de l'aide à une fourmi, qui refusa. Fourmi, que faisais-tu pendant l'été? Cigale, je chantais et profitais du beau temps. Fourmi, eh bien, danse maintenant. Moralité, il faut prévoir l'avenir et ne pas compter sur les autres. Le lièvre et la tortue. Un lièvre se moquait d'une tortue à cause de sa lenteur. Fatigué de ses moqueries, la tortue lui proposa une course. Le lièvre, sûr de gagner, partit rapidement mais s'arrêta pour dormir. La tortue, avançant lentement mais sans s'arrêter, arriva la première à l'arrivée et remporta la course. Moralité, la persévérance mène à la réussite. Le lièvre et la tortue. Un jour, un lièvre se moqua d'une tortue et la défia dans une course. Tortue, acceptes-tu le défi? Lièvre, bien sûr, je vais gagner sans effort. Tortue, nous verrons. Elle avance doucement. Lièvre, se réveille, quoi? Tu as gagné? Impossible. Moralité, la persévérance est plus forte que la vitesse. Le lion et le rat. Un lion captura un rat et s'apprêtait à le manger. Le rat le supplia de l'épargner en promettant de lui rendre service un jour. Le lion, amusé, le laissa partir. Plus tard, le lion fut pris dans un piège. Le rat rongea les cordes et le libéra, prouvant que même les plus petits peuvent aider les plus grands. Moralité, un petit service peut être d'une grande aide. Le lion et le rat. Un jour, un lion attrapa un petit rat. Suppliant, le rat lui promit de l'aider un jour. Lion, que pourrais-tu faire pour moi, petit rat? Rat, un jour, je pourrais t'aider. Lion, d'accord, je te laisse partir. Rat, plus tard, tiens bon, je vais couper ses cordes. Moralité, même les plus petits peuvent être utiles aux plus grands. Le rat des villes et le rat des champs. Un rat des villes rendit visite à son cousin des champs et trouva sa vie trop simple. Il l'invita alors en ville pour lui montrer la richesse et l'abondance. Mais une fois sur place, le rat des champs fut effrayé par les dangers de la ville et préféra retourner à sa vie tranquille à la campagne. Moralité, mieux vaut une vie simple et paisible qu'une vie luxueuse mais dangereuse. Le rat des villes et le rat des champs. Un rat des villes et un rat des champs avaient deux modes de vie très différents. Un jour, le rat des villes invita son cousin à découvrir son monde. Rat des villes, viens voir comme la ville est merveilleuse. Rat des champs, regarde autour, mais c'est dangereux ici. Rat des villes, oui, mais il y a de la nourriture partout. Rat des champs, je préfère ma tranquillité. Moralité, mieux vaut une vie simple et sûre qu'une vie luxueuse mais risquée.
L'agneau et le loup. Un agneau buvait à la rivière lorsqu'un loup l'accusa de troubler son eau. L'agneau essaya de se défendre, mais le loup inventa d'autres accusations pour justifier son attaque. Finalement, le loup se jeta sur l'agneau et le dévora sans autre raison. Moralité, le plus fort trouve toujours une excuse pour opprimer le plus faible. L'agneau et le loup. Un agneau buvait à la rivière quand un loup s'approcha et l'accusa injustement, cherchant un prétexte pour le dévorer. Loup, tu as troublé mon eau. Agneau, mais je suis en aval. Loup, peu importe, tu m'as offensé l'an dernier. Agneau, je n'étais même pas né. Loup, alors, c'était ton frère. Il l'attaque. Moralité, les puissants trouvent toujours un prétexte pour écraser les faibles. La colombe et la fourmi. Une fourmi tomba dans une rivière et faillit se noyer. Une colombe, la voyant en détresse, lui lança une feuille pour l'aider à sortir. Plus tard, la fourmi aperçut un chasseur prêt à tirer sur la colombe. Elle le mordit au pied, le faisant rater son tir et sauvant ainsi son ami. Moralité, une bonne action est toujours récompensée. La colombe et la fourmi. Un jour, une fourmi tomba accidentellement dans une rivière et lutta pour survivre. Fourmi, au secours, je vais me noyer. Colombe, tiens, grimpe sur cette feuille. Fourmi, merci. Colombe, plus tard, un chasseur, il veut me tuer. Fourmi, pas si vite, elle mord le chasseur. Moralité, un bienfait n'est jamais perdu. L'âne et le chien. Un âne et un chien voyageaient ensemble. Le chien, fatigué et affamé, demanda à l'âne un peu de nourriture, mais ce dernier refusa. Plus tard, l'âne tomba sous le poids de sa charge et ne put se relever. Il appela le chien à l'aide, mais celui-ci détourna le regard et continua son chemin. Moralité, celui qui refuse d'aider ne doit pas s'attendre à recevoir de l'aide en retour. L'âne et le chien. Un jour, un âne et un chien voyageaient ensemble. Chien, j'ai faim, peux-tu me donner un peu de ta nourriture? Âne, non, garde ta faim pour toi. Chien, plus tard, oh non, tu es tombé. Âne, aide-moi, je ne peux plus bouger. Chien, tu n'as pas voulu m'aider. Moralité, celui qui refuse d'aider ne doit pas attendre d'être aidé.